ngati ndikuchoka dziko lino kupita kukakhala dziko lina ndithabe kuyitanitsa ndalama zanga za pensioni nanga zimayenda bwanji? Eya, mutha kuyitanitsa. Muzapatsidwa 40% ya ndalama zanu pompo ndipo ndalama zotsalazo muzapatsidwa pakatha chaka kuchokera pa tsiku limene mwalandira ndalama zanu zoyamba. Choyamba mukuyenera kulemba kalata yopita kwa amene anakulembani ntchito akale yofotokoza zako omwe mukupita, monga boma, mzinda, komanso address yako omwe muzikhala. Kalatayi iphatikizidwe ndi mafomu oyitanitsira ndalama zanu za pension. Mafomu asayinidwe ndi kudindidwa ndi amene anakulembani ntchito akale. Chachiwiri, makalatawa akuyenera kudindidwa ndi nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko kapena kuti immigration. Zina zoyenera kuti mupereke ndi ndondomeko yoonetsa kusamuka kwanu kupita dziko lina imene imasonyeza za malo amene mukakhazikike kapena chiphaso cha unzika cha dzikolo. Kapena muthanso kupereka kalata yosayinidwa ndi wamkulu wa ofesi yona za maulendo olowa ndi kutuluka mdzikolo kapena immigration. Kuti mudziwe zambiri, yankhulani ndi amene amayang'anira pension yanu, komanso mutha kuwerenga malamulo a pension a 2011 gawo 69. Kalata timechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuli chani tsopano? Chawangu, chikhupe chonse tinacho kuti muli bwino. Ife kuno abere anu tili bwinonso. Ndipo monga muja tichitira chimwene selezasiya kunena kuti takupukwani na wapuka uchimwene wanga ine. Kumatu mukamadziganiza zobwera kuno kwanu. Kudzakhala kusangalala osati sewero. Ndeti dzavina, ndeti dzadumpha anga kamwana kambuzi kusangalala kuti achimwene adodolidwa abwera. Kuno kumudzi kwakhala kuchitika nkhani zambiri kwa basi. Mukadzapeza danga lobwera kuno. Ngati mukadzagone aitu ndi kudzakhala kuchezera usiku wonse kuzani nkhani. Zina zolilitsa, zina zokondweretsa, zina zokhudza abale ochuluka amene anakadzala nkhadze kumasano, zina zokhudza unyinji wa ana ochuluka umene wabadwanso mbuyo mwanu, zina zokhudza anthu ochuluka amene ali ndende za mdziko muno. Milandu yawo sinachedwe kungopalamula nthawi yomweyo pa khoti sabata moyo basi wakundende ukaseweza jere. Zina zokhudza ena amene adapalamula pano ndamfulo amwene milandu yawo zilumika mpaka na 10 anthu akungozengereza opanda kukambapo kanthu. Kwathu kuno monga muja tichitira muja chimwene kuchitika nkhani zambiri ndipo tikumachita kusowa poti ndiye tiyambira pati pamenepa. Koyambirira kwa kalatayi ndimakamba kuti anthu ena ake ndi amwayi amwene milandu yawo kubwalo za milandu mpaka na pano anthu sanayikambirane. Komatu sigumbushatu anamupeza akufukula chinangwa munda mwa bambo Chisoni. Ndiyetu basi kunali wo kupita pabwalo za milandu. Mlandu wake unayamba kumvedwa mamawa mmene limapendeka dzuwa. Anati amugamula kalu kuti akakhale mndende zilumika zisanu ndi ziwiri 7. Koma ena amwene aitu akungoyenda kunjaku milandu yawo palibenso amene akufunsa. Zikuoneka kuti kundende ndi kwa ifeyo amphemvu njera kunthiko amwene akhakhakha ofundira chikopa cha buluzi kutsamira mwala. Nkhani zathu angakhale zozizira sizimachedwa pang'onong'ono timakhala kuti atipeze olakwa basi aponyeni kundende obwande asamone moyo ngati wophweka. Koma kwa anzathu ena aitu nkhani zawo anthu amangoyimba nyimbo mpaka na dzaka nkumatha anthuzo nkungofika poyiwala. Chilungamo pa dziko kulibe amwene. Nkhani zina zimayamba ngati zenezene agwidwa awamanga kenaka atuluka mabelo akuyendera mulandu. Umangodziwiratu kuti basitu palibepo nkhani pamenepo, nkhani yathera pomwepo. Pena pake ndimaganiza kuti koma kodi ifeyo ndiye kuti zinthu zathu machidwe ake timachita bwanji kwenikweni. Awa kumangidwa panowa atenga ndalama zathu za misonkho tikwafufuza ngati zimakhala zenizeni akangotuluka pa belo basi
watha umenewo amakhala kudziwana amwene anthuwa tangokhala ngati mwamumanga kenaka mumutulutse pa belo anthuwa mwanji wobwantasa asiye kuyankhulitsa basitu zathera pomwepo makono ndinasiya kumachita chinkondwa ndikamva kuti auja wanjata nkhani zakuba ndalama za misonkho yathu sizitha zimangothera washauti zikuoneka kuti akuluakulu athu amangoyamba nkhani koma osazimaliza zikuoneka kuti kuyamba ndewu sikumavutayi koma kuyimaliza ndiye akumakanika pano pamene anthu akumangidwa osati masewera ifeyo anthu akuno kumudzi kuchikumbeni tikumadziwa kuti iyi mathero ake iyi akhala omwe anja achinyenga aphunzitsi basi zikuoneka kuti ziganizo zina zake zikumachitika chifukwa anthu alusa kwambiri koma tikachita chiganizocho kuchimaliza kwake kukumavuta chimwene pamenepa ndi pamene tupa umavutira nkhani pano tikuputa nkhani zambirimbiri koma mathero ake sitikudziwa kuti akhala bwanji ndimakamba chimwene kuti masiku ndi akupita anthu amene amayenera kuti adzipereka chiyembekezo anthu amene tikakhala bweze tikumati mu chaka cha 2025 tidzakhala ndi anthu angapo osankha zikuoneka kuti mpakana pano akadalimbanabe mtambo drama group zikuoneka kuti zisuzo zawo sizikutha amwene tsiku ndi tsiku kukumatuluka nkhani zikuoneka kuti anthu akulephera kumvana chimodzi kaya sitikudziwa kuti kumathero azonse ndi zikhala bwanji nakuzanikala chimwene maganizo anga monga Bwande bwantasa kumtambo akhala kumanena kuti iyayi tiyime kaye msonkhano waukulu sitingapange pano iyayi tidzapangabe mtsogolo muno chauta akalola ndikumaonabe kuti apatu chilungamo palibe mukuona kwathu Bwandefe timaona ngati mpingo wa mtambo ukuyenera kukonzedwanso pakadali pano kuti mwina mwake kutsogoloku anthu kukhalanso ndi chikhumbokhumbo choganizako ifeyo bwantasa timaona ngati kumbwita pa masankho kumayenera kupereka danga kwa mtambo drama group kuti akonzenso zinthu poyika anthu ena atsopano m'mipando amene akhoza kubwera ndi nzeru zina zatsopano zopititsira chinthu patsogolo ndimaona ngati inali nthawi yabwino kuti ngati ena akangavulale mu nthawi imeneyi nthawi ilipo yokwanira pomadzafika m'masankho ena akhala atachira mukamapanga msonkhano waukulu wokasankha anthu pamakhala zambiri ena amavulala ndimaona ngati kuchitiratu ndi bwino ziwapatsa anthu nthawi yoti mabala apole mantha anga kumakhala oti mwina kuchititsa msonkhano waukulu wokasankha anthu mochedwa drama group yathuyi idzapita kumasankho yogawikana timaona ngati pangakhala kugawanikana anthu agawanikane pakadali pano otsala athamange kusiyana ndi kudzazindikira madzi ali nkhosi kunena mona mtima mwene pali gulu lochuluka limene ku drama group yathuyi ili pa mipando koma mtima wawo unachoka kalekale amangochita mokakamizidwa ndi anthu amenewo amene pamasankho panalibepo chimene adachita anangokhala kuwasiya ablazi mmerikano china chilichonse okhaokha ablazi kuthamanga paliponse kumachita za kampeni anyamata amphamvu zawo ali kumatu chonsecho ayini maudindo bwinobwino ku mpingo koma osachitapo kanthu ife timaona ngati nthawi imeneyi ndiye inali nthawi yabwino yowalola onse amene amyata koma ali ndi maudindo kuti apite ndipo ena ake abwerepo ndi kuthandiza mpingo ayi ndithu sizimene zikuchitika makosana omwe aja adawapanilira adadi akupereka uphungu odabwitsa kwambiri kumawawuza adzadze kuti musadandaule bwana zisankho tidzachite mtsogolomo pano patiye ndibakhala kaye awa akupanga phokosowa mwanje wa anamwankho ndi akawalala amenewa akufuna kutibera mpingo kuti apite nawo kwa nzawo wina wa ndevu zake za mduliro akawupinyoletse musawamvere bwana kupanda kusamala ndithu mpingo utha ngati makatani nthawi inake ndithu ena ake adzakhala pansi ndikumanena kuti komatu Bwande adanenapo kale zimenezi taonani nanga adzadzi bweza akupuma amwene kuwasira ena ake apange mbali yawo kuvomereza kuti ife yathu tidachita ena apangekonso adzadzi anthu ankapanga zinthu mu nthawi yawo iwo osamadziwa kumaponda zinthu mu dzina lawo iwo osamadziwa mwanjira ina adzadzi sanali pa chiongolero anthu ena ake amene anali pa chiyengerero lero lino ndiye tikumayembekezera kuti adzadzi akhale pa chiyengerero ku mtambo drama group aya mwene sizingatheke anthu omwe ajanso amene amapanga zinthu mdzina la adzadzi kumapanga ziganizo mu dzina lawo omwe aja ndi amene pakadali pano akupanganso ndipo ndi amene pakadali pano ali pa chiyengerero
kumagwiritsa ntchito adzadzi, kumapanga ziganizo ngati mpingo wa nyumba mwawo nkumanamizira adzadzi. Nthawi inake kampingo kadzasasuka ndi adzizanena kuti komatu wachikulire inde tinkamuuza koma kusamva amwene, lero lino ndife tatha tilibe kati konse, anthu atithawa. Kaya zawo izo, obwande ife timangolankhulapotu, wakumva amamva, osamva amakhala chimodzimodzi. Aise barman, ndibweresere madzi ndili pakonapo, ndikufuna ndimwere panado. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi, Bwande. Kuda kunyasalande sunga mvetse. Pene, ngati ndikuchoka dziko lino kupita kukakhala dziko lina, ndithabe kuyitanitsa ndalama zanga za pensioni, nanga zimayenda bwanji? Eya, mutha kuyitanitsa. Muzapatsidwa 40% ya ndalama zanu pompo, ndipo ndalama zotsalazo muzapatsidwa pakatha chaka kuchokera pa tsiku limene mwalandira ndalama zanu zoyamba. Choyamba, mukuyenera kulemba kalata yopita kwa amene anakulembani ntchito akale yofotokoza zako omwe mukupita, monga boma, mzinda, komanso address yako omwe muzikhala. Kalatayi iphatikizidwe ndi mafomu oyitanitsira ndalama zanu za pension. Mafomu asayinidwe ndi kudindidwa ndi amene anakulembani ntchito akale. Chachiwiri, makalatawa akuyenera kudindidwa ndi nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko, kapena kuti immigration. Zina zoyenera kuti mupereke ndi ndondomeko yoonetsa kusamuka kwanu kupita dziko lina imene imasonyeza za malo amene mukakhazikike kapena chiphaso cha unzika cha dzikolo. Kapena muthanso kupereka kalata yosayinidwa ndi wamkulu wa ofesi yona za maulendo olowa ndi kutuluka mdzikolo kapena immigration. Kuti mudziwe zambiri, yankhulani ndi amene amayang'anira pension yanu, komanso mutha kuwerenga malamulo a pension a 2011 gawo 69.